Este es un video corto, hermanos, para los que están empezando a tocar y quieren tocar música de adoración y quieren ponerle un fondo, ¿verdad? Siempre en todos los pianos, ¿verdad? Este que tengo aquí es un piano de 453. Este dual es para que suene un fondo ahí, como ustedes lo escuchan ahí. El mejor que podemos usar, ¿verdad? Le mantenemos presionado aquí. Este de aquí lo mantenemos presionado y acá aparece, ¿verdad?, otra cosa. Entonces ahí en este vamos a poner el 600. Entonces este es el mejor, ¿verdad? Ya sonaría así. Tendremos que subir el volumen de acá, se le sube el volumen de aquí mismo. Entonces le damos por aquí adelante y subimos el volumen y suena así. Quedaría un fondo ahora para que el piano se mantenga. Aquí, ¿verdad? En este sale este, que sería en el 3, que sería este que llama release, no sé cómo que se llama, pero así como lo mira acá. Entonces aquí tiene que aparecerle el número 3. Aquí le toca aquí para que le aparezca, y le toca ahí, mire, salta. Entonces ocupamos el número 3 aquí. Ahora este de aquí, este segundo que tenemos aquí, lo ponemos en medio. Lo ponemos en medio, más o menos así, y ya se escucharía así. Miren. Ahí tendríamos lo que es este video para acompañar de adoración. Yo lo uso con el piano normal, el 3, este de aquí, piano normal, y en el dual el 600, ¿verdad? El 600 acá, 600, y ahí pues acá en el 3, y con este botón en medio. Y ahí sonaría así para tocar adoración. Así que Dios le bendiga.